poemas del libro Canciones para Animales Ciegos y también de mi libro Para no morir, que es del que tengo ejemplares. Ambos los publiqué en España. Canciones para Animales Ciegos comienza con una cita precisamente de Juan Ramón Jiménez. Juan Ramón Jiménez es un poeta que admiro mucho. Él decía que quería darle a Andalucía un andaluz universal. A su pueblo, él quería darle un andaluz universal. Y él fue precisamente lo que hizo, Premio Nobel de Literatura en 1956, con quien Gabriela Mistral tenía una amistad a través de las cartas, ¿verdad? La epístola, ese género tan perdido y tan hermoso que deberíamos tratar de recuperar, sobre todo entre quienes tenemos este amor por la literatura, ¿verdad? Las cartas es algo que no hay que perder, aunque sean cartas electrónicas. Juan Ramón Jiménez dice: sobre el silencio y la miseria del hombre se levanta el crepúsculo lleno de idealidades. A partir de ahí empiezan las citas del libro. Y la primera cita es de un poeta que yo admiro profundamente, de Dámaso Alonso, un poeta miembro de la generación del 27, uno de los últimos sobrevivientes de esa camada de autores impresionantes, y de un libro, de un poema que se llama A un río le llaman Carlos, que precisamente anoche leíamos en el bus. Dice esta cita: tengo frío en el alma y en los pies, y el sol se pone. Poema 1. Indivisible el frío cruza mi corazón, ciudades de la noche cayendo por el miedo, arbustos oxidados que se extienden en furia deshacen su memoria. Purgo lugares, soplo en la fosforescencia, pregunto en timidez de qué temible manto nos arroja la noche, qué máscara tendrá su rostro desahuciado, qué forma su color para los niños huérfanos. Discurro entre metales, en su velocidad, bajo la atroz del rumbo de su milicia ciega, y tiemblo desolado mirando los errores. Solo palomas grises nacen de los olivos. El poema 2 es el que da título al libro. Voy a leer. Hacia el degüelle van los animales ciegos. Sus corazones gimen, sus voluntades sangran, y en sus pupilas yacen la luz y la certeza. El peso de la noche se extiende por sus lomos y la humedad carcome con hambre e injusticia. Cruzan entre cadáveres de anónimos hermanos, lloran en mansedumbre la desaparición, arrastran la cadena que sostiene el insomnio, huelen traición y mierda, oyen los alaridos, oyen cuchillas, fierros, desagües del horror, envolturas de plástico, urgencias y balanzas que asoman a la mano que amarga la sentencia. Hacia el degüelle van los animales ciegos, mi corazón les llora, mi corazón es prójimo, hierba de su dolor, su voz, su semejanza. Estos poemas no tienen título, son todos poemas que tienen un número solamente, el número. Y están todos precedidos, cada 5 o 6 poemas, por una cita de un poeta de la generación del 27, que fue a quien yo recurrí para poder ir haciendo estos poemas. Los perfumes del miedo retumban en la noche, ciudades sin la luz cayendo en los manteles. Las féminas clausuran los túneles secretos, los frutos que la ciega llevó con los metales. No pregunto sus nombres, no dispongo sus límites, no escribo la traición que se esconde en la ira. Ya sé lo que es cerrar, atravesar la niebla, abrir el corazón y que la noche ocurra tatuándonos la frente. Ya sé lo que es cerrar, herirse en el silencio, enumerar los pájaros. Poema 5. Escucho entre los frutos que ven la podredumbre, el duelo de los siglos. En ese cáliz bebo, rondo la copa y bebo. Digo la libertad donde la noria extingue su lágrima y su sombra. Miro en el funeral del pueblo su esperanza. No sé de qué lugar vuelvan a ser su fuerza. No sé de qué estertor vuelven a mí sus huesos. Esta demolición no es una voz vencida. Aún los animales asoman a los límites.
Otra cita del libro es del poeta Jorge Guillén, que dice: lo profundo es el aire, la realidad me inventa. Esas palabras me resultan muy cercanas a Gonzalo Rojas, ¿no? Lo profundo es el aire, la realidad me inventa. Le faltó solamente decir que el sol es la única semilla. Ya. Poema 7. Forjar la luz, abrir su canto matinal, llegar a la palabra y enumerar su cuerpo, herir la desnudez como el aceite virgen que expande su sonido al fondo de la carne y cruza lo gozoso en la profunda muerte y se vuelve metal, semilla, sangre o tierra y nace a lo terrible. Abrir lo ciego, abrir su pálpito más puro, su costura más débil y perpetuar el grito con un lenguaje nuevo para que el fuego ocurra, para que ocurra el agua, para escribir la sal y el silencio y la sombra. Me adelanto un poquito porque si no va a pasar mucho rato en estos poemas más oscuros. Esta tiene una cita del poeta Rafael Alberti, poeta andaluz también, porque la mayoría de los poetas de la generación del 27, o buena parte de los más conocidos, son andaluces. Y tuve la suerte de que cuando fui a España, por esas cosas del azar, pedí a los amigos que me invitaron inicialmente que me mostraran las casas de los poetas. Entonces fui conociendo España a través de los poetas que yo admiraba, no a través de los lugares turísticos que suelen vender las grandes empresas, ¿verdad? Entonces fui conociendo las casas de estos poetas, bueno, y tuve la oportunidad de estar con la casa de Rafael Alberti también. El museo está muy dejado de lado, por cierto. No te conocieron las almas conocidas, sí la mía. Voy a leer un par de poemas de esta parte. Nombra tu corazón el ancla, la ceniza, resuena lo mortal bajo la oscura carne. Tus ojos no patrullan, la ciudad amanece, yace la infinitud herida, ensangrentada, y cruzan los pastores sobre la flor carnívora. Vuelve a la oscuridad, los animales alzan. Poema 18. Como la nieve caes, recién doblada al mundo asisten a tu cuerpo las palabras vencidas, redes que el viento hirió, manos bajo la noche. Tu rostro abre su luz para que el agua ascienda, para que el ruido rompa los ácidos profundos, para que el tiempo nazca tras disipar la roca. Olvido la pureza y observo las orillas. Solo resuena en mí una tormenta inmóvil, un soplo de impureza, un río en los arbustos. Donde las bestias yacen, aún tiembla el amor. Ahora voy a leer un par de poemitas de mi libro Para no morir, que es un libro que sacamos nosotros con Turandot allá en Sevilla, y que tiene una cita de uno de los poetas que yo admiro. Yo creo que los libros de poemas no deben, o por lo menos yo a los míos no les pongo ni prólogo ni epílogo, porque que lo hagan cuando tenga obras completas los autores que alguna vez, si es que merecen estudiarse algo, pues ahí que le pongan ellos lo que quieran, pero por ahora yo prefiero tomar poemas que me identifican. Y puse un poema de Jorge Telier como epílogo, o como contraportada. Estas palabras quieren ser un puñado de cerezas, un susurro para quien, entre una y otra oscuridad. Sí, un puñado de cerezas, un susurro para quien, entre una y otra oscuridad. Eso es lo que pretendía hacer este libro, un puñado de cerezas entre una y otra oscuridad. Entonces voy a leer algunos poemas del Para no morir. Si para no morir formamos la palabra y hacemos de su pulso el cuerpo en la ceniza, ¿a qué temible muerte nos alzamos? ¿A qué lugar del aire orlamos con gorjeos hondos para ascender al tiempo? Cruje la edad con sus caminos grises y el árbol desteñido en la memoria pende en los siglos. Rompe la luz en amarillos lentos de contornos y forma los ocasos. ¿Y para qué las sombras con sus fuentes cubriéndonos entonces, si aún bajo las cuencas frías surge el aliento herido de la voz? ¿Vendrá jamás o vendrá nunca el cuerpo incinerado en el olvido, ni el despoblado vientre irá formando pueblos en la infalible ausencia? Entonces la palabra, con su rigor, abriéndose en la exactitud del mundo que hila sus horarios, la noche y su destiempo, la ausencia renacida, la sumergida luz,
el peso de los años bajo el césped, jamás yace el poema. Este poema que voy a leer se llama Caballos. Caballos porque decían por ahí que la muerte era como un caballo que pasaba y se llevaba a la persona hacia otro lugar. De noche los caballos visitan cementerios. La fronteriza forma de la noche eleva su destino y de su boca va la nieve herida en la dolencia. Todas las almas caen en lamento, todos los cuerpos quiebran su retorno, y en la temperatura del olvido la crin de la distancia se formula. Hay mariposas llenas de temor, lugares cotidianos que se escriben para borrar la piel, para borrar los siglos del silencio y del galope que se alarga. La desventura del vivir resulta ser fugaz y leve, casi perdida carne, casi temible asombro, casi poema escrito en la memoria que pronto se incinera. Hay una tregua hermosa en la estación del viento, un último secreto que se duerme, un sórdido sonido que se rompe, un cálido murmullo que se enfría. Y en el cañaveral del llanto, ninguna ciencia alberga algún futuro, sino un caballo gris que va a la nieve. El frío. Música del frío. Perdón. Está bien. Es como, me sucedía un poco como a la protagonista del libro, el personaje principal de Como agua para chocolate, ¿no? Cuando uno está un poco mal, como que el frío se asoma, se acerca, penetra y se sostiene y se mantiene en uno. Entonces, este poema se llama El frío. El frío agota y duele. Por la ciudad pasan los muertos que la noche dejó callándose en su nombre. El frío abre el rosal abrupto donde extinguieron viajes y luceros los últimos marinos. Hay un lugar de escarcha, un tráfico de angustia, un árbol desterrado de los años y el único dolor que el miedo extingue. Ayes para este cuerpo, ayes para el calor que no calienta, ayes sobre los mares mudos que avanzan quejumbrosos de mañana. El frío está en los viajes, en las salidas y el retorno, acaparando nombres que se duermen. Hay en el frío un pájaro dejando que las alas se diluyan, un hombre con un nombre como el mío, un llanto con mi voz y con mis ojos, un pecho entumecido con mi sangre. Lo único sincero es el dolor. Fugacidades. Fugaz la voz, fugaz el grito, fugaz la arena abriéndose al recuerdo de los paseantes, de los inútiles retornos o de los pájaros del mar. Fugaz la soledad del día que pasa, que transgrede o cruza, que extiende con su jaula al mundo y luego en sensatez queda en silencio. Fugaz el cuerpo unido en el amor, el tiempo de la sangre, la sal que cae libre hasta las venas y quiere hacer la vida y no recuerda que a la muerte le están naciendo a diario nuevos hijos. Fugaz el taladrar del tiempo en la memoria, los árboles del miedo que intentan desprenderse de los bosques para crecer o estar, o ir nombrando al polvo en su costumbre. Todo fugaz, aún el cuerpo, el pasajero efímero en la escarcha que extiende su figura y se detiene como un puñal sin rumbo, como una bestia hambrienta y sin salida, que al fondo en el destierro propaga la inquietud de lo imposible. Y por último, de este libro voy a leer un poema a una poeta que yo quise mucho y que, como a Mario, incluso también como a Pedro, y como a algunos de ustedes que he seguido y que he visto a través de fotos solamente por mucho tiempo, a otros ya los conocía con cariño y los recordaba, las redes virtuales me permitieron conocer una poeta que admiré mucho y conocí en Mallorca, y fue la única vez que la vi porque después falleció y le escribí este poema, que tiene una cita suya. Quizás sea que en Jericó resuenan las trompetas, o quizás sea un sonido de campanas, blancas en vivo. Digamos que no existe la palabra, el árido color de la verdad atraviesa la nieve. En tu silencio existen párpados, insoportables números que escuecen la luz y la belleza. Es una rosa tan triste la eternidad
y no conoce página ni tiempo, sino una cerradura en la esperanza. Existe un territorio despojado con árboles tatuados de otro invierno. Existe la orfandad en lo invisible, en el vacío inútil de mi boca. Sucede en la madera y el olvido, el ácido reflejo de las islas que amaron nuestros rostros. Digamos que las lámparas se encienden el rastro del espejo y la memoria. Átame a mí los nudos, aquí en mi corazón los barcos nunca saltan. Voy a leer un par de poemas más de las canciones para animales ciegos. A ver si encuentro el que quiero leer. Sobre el oscuro asoma el cauce de la luz. No pertenece a nadie el oro de los párpados. Un continente gris despide su silencio. Los primeros insectos crujen bajo las cáscaras. Los símbolos del mundo disuelven la elegía. Es una celda abierta a la mañana que ocurre. La voz, acaso el grito, que rompe entre kilómetros. Están las bestias llenas de un rocío solemne que amuebla al mundo entonces para nombrar la luz, para acercar los ojos de los hombres despiertos, para extender las alas de los pájaros libres. Uno retoma luego las costumbres, los ritos, abre palabras, niega, cuestiona los colores, pretende ser de ayer sobre la triste carne y no soporta el tiempo ni a sus aguas altivas. Los vigilantes nombran cada nuevo suceso, mientras la tierra escribe las fórmulas del polvo. En humedad, las tumbas son más tristes y solas, las acompaña el frío y la niebla que baja para llorar en duelo por los muertos que amamos. En humedad, las tumbas reciben otro día y ya los gallos suenan como si no sonaran y toda la tristeza se vuelve luz latente, titánica aventura de un día por vivir. Mi libro se llama Canciones para animales ciegos porque cuando yo llegué a España iba con la promesa de una tierra fructífera, de un lugar con una economía inquebrantable, con tesoros acumulados por siglos y siglos y siglos y perdurables hasta la eternidad. Y sin embargo parece que le di el golpe de mala suerte porque yo llegué y empecé a leer en la prensa que había crisis y que había una destrucción de todo. Y lamentablemente había una sociedad del bienestar en España que pensaba que todo eso era promesa eterna y claro, y en realidad es lo que pasa en todas partes, un poco lo que nos está empezando a pasar a nosotros también ahora, ¿verdad? Y ese es el tema, cómo el poder empezó a manipular las cosas, cómo la economía empezó a manipular un sistema que hizo que todos los que estábamos ahí fuésemos como animales ciegos, animales hacia el degüelle, sí, animales hacia el degüelle, precisamente. Bueno, leo un par de poemas más de acá. Hecho de barro el todo desiste en sus vasijas, las puertas que el silencio abrió, las tibias luces después de cada umbral, el aire casi ciego que insiste en componer la edad y sus metales. Desiste la humedad y el hueco del amor, desisten herramientas que alguna vez forjamos, desiste ante la rumbre el peso de la luz, la carga y el sonido que ocultan nuestros huesos, el ácido y el yunque que incitan la memoria. Ya está. Y voy a terminar esta parte, esta lectura, y bueno, nuevamente les doy las gracias a Chillán, al Grupo Literario Ñuble, a cada uno de ustedes que hace posible que uno pueda cumplir estos pequeños sueños, esta ilusión tan hermosa del reencuentro, de compartir la palabra, el diálogo, de hablar de poesía y sobre todo en la mañana para que el día vaya sembrado de palabras y de ilusiones. Muchas gracias por recibirme de esta manera tan hermosa. Esta palabra insiste, su corazón reclama, para que el aire exista, para que el fuego exista, para que existan dioses sobre el dolor del mundo, para que el mar concluya sus cuencos de violencia, para que el miedo cierre las jaulas donde asoma, para que canten todos los animales ciegos, para que avancen todos los animales ciegos, para que el canto brille nuestras manos vacías.
Muchas